Awle, tuni hi October tarik 28, kum 2022 ahi. Kei uh kochuam a bik takin Presbyterian te chun tuni hi kochuam numei pawl ti a kimang ahi ziakin, zia Munna Aksi, May tha kum 2017 ah, Nu Ni message a la kiziak hi, tuni hin nute zosia â ding ah ka hung dedicate ahi. Zia hi gunchu tak a tawp tiang ei la ngaithâk piak dingin ka hung don a. Chun zia hi a ziaktu a kizik lo ziakin a ziaktu min hung lam lo ding ka hi. A ziak dan dan a hin hung sim ta ding ka hi. Mother's Day message, insung nuam. A masapen in simtu za um takte, i Lalpa Jesu Khrista min in zana chibai ka hun bûk hi. Awle, tuni hun ah hin zia Munna Aksi uh hi mangcha in, ken le tuchung nute ni a man a ti, kei chun kochuam numei ni hung ti tang ka tin. I matnau ah hin thu tamlo ka lungthim ah hung kilangte haw hung suklat ka nuam tei a, ahinla mihingte ngaidan, doidan kibang suak kei ngailo ahi ziakin, nangma ngaidan tawh a kituak lo ka genkhâk leh, a masan Lal Jesu min in ngaidam ka hun don masa ahi. Thupi khatna, insung nuam chu. La phuaktu khat in, insung nuam chu vangam nai pen ahi. Pate ding ah lenggam ahi'n, nute ding ah lopina ahi, chate dingin paradis ahi, ti a la phuak gual in, insung nuam leh lawting i hung hina ding ah chun Pathian chênna, umna, panna insung i hung hina ding ah chun nupa'n kithutuak tak leh ginum tak ah insung kienkolte chu Pathian chênna insung a hung hi ngei hi. Thutak le pangman lo ah insung kienkolte chu a lim in awchat um thim bang in lang maleh, a tawpna lam leh vang kâna leh lungngaina, mualphona na'n a hung zui nuam sek ui. Ziaziak ah chun insung nuam la siam nop ahi chun, tuni hin insung khat nu la hi tâk ngal ahi chun, la umna, la chutna a pat in hung dingdok inla, pan hung la thak dingin Lal Jesu min in i kichial uh ahi. Panina, diktatna leh ginumna. Amos bung 5 chang 24na chun hiti hin a la gen a: Vaihawmna dik tui gual in luansak unla, diktatna chu luitui luanglet gual in. Zia i Bible châng têl uh hin taksa khawsakna lam, khantona leh khawtâng leh vengsung kivaihawmna ahiloleh khawvel thil, tulai politics leh a dang dang gen thei ding tamtak um in a. Ahinla, tuni hun ah i vak gen nuam pen uh chu diktatna leh ginumna panglo insung chu insung nuam ahi thei puai ti hi i gen nuam uh ahi. Khristian insung nuam siam ding chun insung ah nu pha a poimaw ahi. Insung ah nu pen in chate leh insung mite thutak ah Pathian he kawm ah dong kawm zel ah enkol a, insung pa pen mitmei en zing kawm ah chate limsak leh puihuai ding a poimaw pen hi. Insung nuam leh lawting hi ding chun insung ah nu pen ah kinga ahi. A pathumna, khawlainu. Khawlainu i ti phat tak leh chu insung ah chun manlo, insung ah chu manlo, um manlo tina lam ah kawk deu hi. Etsakna'n, âkpi tui op, ni khat zingkâl leh nitâk ah lengtha, chawmtha mat zet ziang, a no a keu phat leh le 10 lak ah thum hem pali hem kân le keu zo lo, a keu sun le a chavai a, a damdok sun sun le a piting hoi tak tak zo lo ahi. Ama vang âkpi tui op khat chu ahileh, tha khat sung in khatvei nivei khêl a chawmtha ngai pua. Dang kik kiak khop ah la in a tui a op, dang kik kiak khop ah la in a tui a op khum a, a hung keu phat leh tui 20 lak ah khat le ni kân a sia ngai puai, a piting vek sek uh ahi. Zia gual ah chun insung nuam leh lawting hi theina ding chun insung nu pen chun insung mawk taisan san lo ah, bazar leh second hand zuak ahiloleh khawsung ah an che zuak le hi diak sam lo, khawlai vâk vâk zing mi in vêl ah TV en, aman a et nop man ah chate vâk pau me vêl ti vêl bang tulai nu a tam tai. Kingaitua thak ah poimaw tak zet tai. Kivan dan, kivan dan, kichei dan i ti phat leh chu eima taksa chung lam ah dawk deu mai a, ahi him le ahi. Tulai kichei dante haw hi le maksak thei di hial hial ah kivan kithuam ziang pawl i tam tau a. Khristian nu khat, pa khat ahiloleh tangval nungâk i tam ta den tau ahi. Lungkham chu a ki um thim den tho ta e. Zia haw ziak ma ma hi ahi, namdangte'n ei etton theilonau chu. Pa pakhat thugen ka hiatmil theilo khat hung gen leng, tulai numeite i ho di leh le lungsiat in hung kum tha phot tia, ti a ngai ta, a ti. A ti la chun kei chun le ka vak man dok ziang pua, bang genna a kinei ahi di aw ka ti. Hun khop zaw ah chun a thugen zia chu ka hedok thak a, ka nui a hung za thim ten ziang a. Ahinla, thudik thu awm tak hung gendok ahi ngut ngei hi. A ziak chu tulai numeite kichei dan haw hi i et ngut ahi chun, kengtawsâng, a nung lam molkang ngat deu khat a kidom sâng a but ua, a doi dan tak ua le chia theilo, kimuk chup vang vang ah lam zawt a tam ta ahi. I vak gen nop kit khat chu, tulai nu tamtak nungâk khenkhat haw hi kichei dan copy ah a dang le a kimu khâk leh ti gual ah nu ahi lam lam le helo ah kitam ma ma ta ahi. Nu khat hi tâk man ah van sia, van lui leh nen a kivan kichei tâk ding tina ahi diak puai. Insung khat minu hi la hi tâk nung ua hin, i nungâk lai lungthim umdan gual haw kha taisan nutsia a ngai ta ti thu ah i hung gen ahi. La ngaisiat le vang, nang le maw puan la tin, kei le maw diak puang ka tin, la kivanna kha thiammaw chan zaw mai hi ti maw. nu pha. Thupil khat chun hiti hin a la gen a: Nu pha Pathian za mi leh insung taisan chinglo mi nu a poimaw ahi, a tia. Ahi ngut ngei maw? A bang hileh insung nuam siam dingin a masapen ah a poimaw pen chu nupa'n kithutuak tak ah um a, chate pha tak ah Pathian thu tawh kituak tak ah sinsak zilsakna nei a puihuai chun lawtinna leh malsawmna a dong sek uh ahi. Insung nuam kiti chu sum leh pai hau leh pakka building sawng 2 sawng 3 sung ah chêng leh nêk leh châk kiningting tak ah sil leh chên hoi tak tak nei ziak ah insung nuam ahi diak puai. Taksa khawsakna tak tak, lungawina tak tak nei thei diak lo ding la hi. Hun chawm khat nung leh zia la go thil neite haw kha sûn leh jan ah la lungthim, la lunggimna hung chang intin, la jâlkhun chung ah lungngai luanthi'n hung lamtua intin, zia chu la chantawk hung hi ding ahi mai hi. Ziaziak ah chun insung nuam leh Pathian chênna insung hung hi thei ngei dingin, tuni hin insung nu khat la hina jal ah hin insung nuam siamdok thei dingin pan hung la thak kit dingin Lalpa min in i kichial nawn kit ahi. Ka kipâk hi.